Hello my family, angton ta khobor mesen sanlang bo. Mesen sanlang pulote to a video le pangcheng nang de ho. A thumbnail along pen ta nanglitum theklongpo de, a film kopi a film ma pu he. A film abang Korhon Jangreso he. Non akimi abang he. Non akimi part 2 abang klang-etlo. Lasi ne ladak ne description alongsi a link abang nangpipi detpo, langdam ik tha. A film langmepik an la, ipare romantic ta hedi, romantic pik an, action ta do, langmepik, lasi nanglitum ta langdam tha. Langmesen. Nelitum hem a family atum nelitum lang-etlo, lasi nanglitum ta langdam ik pulote langdam tha lapen hedi a channel abang hedi support dun ik tha, support pulote labang ilitum Karbi pen hedi mane kacherap asonlo, subscribe abang hedi, lasi rap dun ik tha, a channel abang ke 7 subscriber ne 8 subscriber ne avelang bon, dak dole ho, nangpaklangpo neli. Kanghon. Korhon. Yo, lahelo. Kanghon Korhon Jangreso 2. Full movie pulote langpo. Jongsi search thekthe pule neli ladak hedi la neli channel along description along hedi link abang nangpipi detpo, ladak pen le langdam ik o, ladak pen athekdam longpo. Nonsi klanglang yo, 3 weeks ago. Mane rui thom avelang laso film keklang hedi. A film langmepik mane 7.75 avelang lapen hedi. Support dun ik vek tha nanglitum ta, alanglitum ta an pen chepaduk si ne ilitum aphan palang longlo mati di laso film hedi, lasi support dun ik tha nanglitum ta, lapen ilitum aphan lason akimi akimi film nangpavanpi thekji aphan hedi. Ne ilitum abang pudun nangpo lapen akimi akimi film ta nangvanpi tha sir pu nangpo. Bang ta keklem duk o mati di. Laso akeduk alogote abang ilitum a subscribe dun nang. Lasi subscribe dun ik nang de. A video abang pusi kangtonlo, mo subscribe dun tha. Lapen a film langdam ik tha, langmepik.